Roḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Ndi Phalaphala FM ya koperasi khasho yela Afrika Tshipembe mtishirisi ndi kubatanganeza kha chimwe chipida cha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa nenga dzina ndi Miss P ndi cheri kha rivhe roṱhe ubva zwino swika chitoro awara ya Vhuṱahe ri live kha Facebook na kha YouTube kha vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanu misi yoṱhe vha ḓo kona uri vhona nepal uri vha kona u vhona uri mueni washu Roḓigeḓa na ndinyi mtishirisi wa Phalaphala FM ri zifuna nga maanḓesa vhone vha tshi vha chipida cha ino mbekanyamushumo dovha fhura vha hone kha X ndi Phalaphala FM ri nanu misi yoṱhe mueni washu Roḓigeḓa na boy ndi tshi vhalavhelesa musi ndi tshi thetshelesa ndi a kona u tenda musi vhathu vha tshi amba uri lushaka lwa vhavenḓa ya vho funzea nga maanḓa nahone zwithu zwashu zwo dzula zwavhuḓi nga nṱhani ya uri vha muraḓo wa tshigwada tshino vhidzwa upfi Magic Strings vha dokotela vhane vha vhori ndi Proffessor mthetshelesi wa Phalaphala FM vhane vha vhori vha shuma u to lavhelesana na zwithu zwa marambo na zwithu zwoṱhe fhedzi vha ḓo ri ṱalutshedza uri mushumo wavho wa ḓuvha na ḓuvha wone u tshimbila nga nḓilaḓe Roḓigeḓa na musi navho Prof Maṱodzi Tommy Mariba ndi khou vha ṱanganedza Prof kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Ndo livhuwa badi Mrs P na vhathetshelesi vha Phalaphala FM. Ri tshi dzula papa vha khou mbudzisa uri heyi mbekanyamushumo vha i funa nahone vha i ṱalela nga maanḓa. Ndi a thetshelesa nga Ḽavhuraru bva 8 u swika 9 hu na dzi interview dza vhathu vho ḓa hanefho u vha na vhathetshelesi vha Phalaphala FM. Zwino arali mbekanyamushumo i khou thetshelesiwa nga vho Prof vhone iri tshi to swika awara ya vho malo vha vha tshi khou takuwa zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi kha ri muḓi namba ri thome mbekanyamushumo yashu nga heyi nḓila ndi khou tama u ḓivha zwinzhi kha vhutshilo havho ha ḓuvha na ḓuvha uri kha iḽa kaṱara zwi amba zwori hoṱhe hune vhone vha vha hone kaṱara i vha i tsini i a vha takadza. Zwa kaṱara zwo thoma ndi kha primary school my uncle vho Robert Ngoveni vho ngudisa u tamba kaṱara na uri nṋe nda ndi tshi funa badi dzi nyimbo dza Tshivenḓa hedzi dzine wa wana vhathu vha khou tamba kaṱara ha imbiwa vhathu vho no fana na vho Eric Mukese vho Albert Mundalamo vho Samuel Ramufi na vhathu vhanzhi vho no ita zwezwo a tshi tamba kaṱara ya acoustic a tshi imbelela ndi ngazwo ndo mbo ḓi guda u tamba yeni kaṱara and then havha vho Robert Ngoveni vha nthusa vha ngudisa yone kaṱara zwino mara ndi tshi ya university a tongo vha na tshifhinga tsha u i tamba ngori mushumo wane wa wo ḓala nga maanḓa zwino only maybe 5 years back nda thoma uri no ngauri zwino ndi na tshifhinga nyana mushumoni wanga wa vhudokotela ndi nga thoma zwa uri ndi vhona uri kaṱara ndi nga ita hani ngauri ndi a i funa nga maanḓa ra vha na YouTube channel no pfi Beautiful Guitars hune ra ita zwo pfi zwa dzi reviews dza dzi kaṱara guitar amps dzi pedala na zwithu zwine zwa vha zwo no fana zwi tshi itwa muzika zwino after 1 year nda ri ngori kha YouTube channel yanga ino pfi Beautiful Guitars ndo vha ndi na outro yeni ndi tshi vala mushumo ya YouTube yanga nda ri ndi na dzi pieces dzine nda vha nadzo nda dzi rekoda na Mulalo Mkwevho hafhaḽani Thohoyandou Burning Shark Studio Block F mara hezwi ndi tshi dzi rekoda Mulalo ri hei muzika hoyu u khou ḓifha nga maanḓa ene ono ita zwo vha producer over 20 years hoyu muzika u khou ḓifha nga maanḓa ni khwine ri tshi ita album ndi hezwi zwino zwa dzi kaṱara zwo bva hone ri tshi ita na heyi ya Magic Strings. Ngauri hoṱhe hune nda vha vhona hone nga vha kha zwileludzi zwa vhudavhidzani vha vha vho i farela kaṱara ndi khou takala nga maanḓa uri vhona vha ri tshimbidza kha lwendo lwoṱhe uri pfha uri mafhungo a kaṱara o bva ngafhi kha ri humele murahu musi vha tshi khou aluwa vha tshi kha ḓi vha muṱuku vha sa tou vhidzwa upfi vho Proffessor vha sa tou vha vho dokotela vha tshi kha ḓi tou vha muṱuku hangei phadzima vhulaudzi vhutshilo vho nga nḓila ḓe vhutshilo vhuthu havhuḓi ri tshi khou tshila hanefhaḽani phadzima ra dzhena primary school Beaconsfield hanefhaḽa phadzima zwino vho pfi Ṱoḓani primary school ra phasa nga hetshiḽa tshifhinga wa tshi pfi standard 5 muthu a vha tshi ita sub A sub B a ita standard 1 u swika standard 5 u bva standard 5 wa kona ya secondary school ya vha ya Mutshedzi secondary school hafhaḽani Vhulaudzi zwino vho pfi Vhulaudzi secondary school
ndaita hone nga hetshiḽa tshifhinga hu tshipfi form 1 form 2 form 3 and then or standard 8 or junior secondary or JC. Ndi tshi fhedza hapo nda ya hafhaḽani Mbili secondary school endaita hone standard 9 na standard 10 nda pasa hone matric hafhaḽani Mbili hafhaḽani Sibasa. Na musi hafha hune vha hone ndi mini tshine vha tshi lavhelesa kana vha tshi ita tsha vha humbudza hayani? Ndiri ti muthu na musi arali wo ya huṅwe zwino ndi ono tshimbila na mashango manzhi hayani wari unga ya north west east hayani hu soko dzidzula humbili hayani na musi arali ndi Pretoria na musi ndi tshi hayani wato zwi pfa uri no wo swika hayani vhukuma. Zwi amba uri phadzima hu nga ngomu mbiluni na musi kana vha to ya ngafhi kana vha ya ngafhi? Da dzulaho mbiluni hezwo ndi zwa vhukuma. Ndo lavhelesa mafhungo a tshikolo musi vha hanefha primary na musi vha tshi ya secondary vha mutshudeni ane a khou funa nga maanḓa tshikolo kana a tshi ḓi tou vha mafhungo anea o tou ri ndi hone hanefha tshikoloni kha vha mbone vhutitshele? Nṋe nda ndi tshi zwi funa badi zwa tshikolo ngori ubva primary school ndo vha ndi tshi vha muthu ono dzhia number 1 primary school na yone high school ri tshi vha muthu wa number 1 ri tshi dzi wana dzimaraga dzono dzavhuḓi dzo nakelelaho dzi science na vho mathematics ra tshi tou wana vho 98 100% u ya ngoralo na musi ri tshi ṅwala dzi examination ro vha tshi tou wana dzoṱhe tshiṅwe tshifhinga vho 95% 100% u ya ngoralo tshikolo zwa zwi khou tshimbila zwavhuḓi badi. Mutshudeni no khou thetshelesa zwino vha tshi khou amba dzi 98 na dzi dzoṱhe u khou pfa uri hei avha muthu vha khou amba zwithu zwa filimuni kha vha ḓo vha ṱalutshedza uri ndi mini tshi khou vha thusesa vhone nga maanḓa uri vha ḓi wane khamusi vha tshi khou wana dzoṱhe vha tshi vho tou amba uri medze na science na tshithu hafhaḽa? Ya ndi uri muthu wa tou vha na dedication uri u tshi tou ri u tshi ya tshikoloni wa vha uri u ya tshikoloni ḓuvha na ḓuvha hu si na u pfhuka na ḓuvha na ḽithihi and then u tshi swika hayani once wo no ita zwithu zwo lugisa hayani u mbo ḓi dzhenela zwithu zwa yone bugu na uri na hezwi u tshi vha na dzi weekend a hu na zwithu zwo ita zwiṅwe dzi weekend muthu vha a ngomu dzi buguni na musi tshikolo tshi tshi vala hanefho vho March April June vho September a u yi huṅwe dzi bugu dzi vha dzi khou dzhenelelwa. Musi ri tshi khou lavhelesa na u tevhela lwendo lwavho hanefha kha sia ḽa pfunzo ri khou vhona hei pfunzo dovha ya vha isa ngei UK vha dovha vha dzhena nga ngeno Germany kha vha ḓo ri tshimbidza pfunzo dzavho dzoṱhe uri musi vha tshi phasa murole wa vhufumi na vhuvhili vha vha gudela mini vha bva ngafhi vha ya ngafhi u swikela vha tshi ya mashango ḓavha? Ya ndo ri pasa standard 10 nda ya hafha Medunsa nga hetsho tshifhinga Venḓa vha tshi ita dzibazari u wana dzibazari zwino ndo wana bazari ya Venḓa uri no u ḓo ya Medunsa nga hetshiḽa tshifhinga tshipfi Medunsa Medical University of Southern Africa zwino vho pfi Sfak Makhatu Health Sciences University nda ita degree ya vhudokotela inopfi Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery nda i pasa nga 1987 nda qualifya ubva hafho nda ita internship hanefha Dr. George Mukare yewe ichipfi Garankuwa Hospital nga hetshiḽa tshifhinga nda ri u fhedza hone nda shuma Siloam Hospital 1989 nda humela futhi Medunsa nda specialize nga Masters of in Orthopedics, Masters of Medicine in Orthopedics nda qualify 1996 and then at the same time nda ita fellowship of College of Medicine of South Africa in FCS nda vha ndo qualify nda vha specialists orthopedics or nganga ya marambo and then nda shuma miṅwaha mivhili hanefho ḽa Medunsa zwino nda join uri nda vha ndi khou takalela nga maanḓa zwa spinal surgery ho vha ri na spinal unit hafhaḽani Dr. George Mukare una Proffessor ane head ya spinal surgery Professor Mac Lukele ari no u fanela uri u njoina nga hafha ndi vhona uri u nga i kona hezwi na mbo ḓi ita subspeciality yone yo
mujoina nda shuma hone for 2 years ri khou ita spinal surgery fhedzi nda ita zwine zwa pfhi fellowship hune wa ya huṅwe sibadela hune vha itwa dzone dzi operation dza spinal surgery fhedzi nda ya UK department ya spinal surgery oswestry Agnes Hospital una Proffessor ubva enova opasa hafha vets mara haningei UK nda dovha ndono fhedza hone nda ya Germany una Proffessor Harms nda ita yone fellowship futhi haningei ya spinal surgery ndi hezwi ndi tshi vhuya ndono tovha full spinal surgeon nda kona u vha head ya spinal surgery ya hapa Dr. George Mukare Dr. George Mukare Academic Hospital musi ndi tshi vhuya ngei Germany ngori Professor Lukele o vhono vha na poso hapa Wits University Charlotte Maxeke Hospital. Holwendo ndi tshi khou thetshelesa zwi khou pfala uri vha vho tou ḓivhudza uri vhone vha khou ṱoḓa u dzhena kha mafhungo a vhudokotela kha ri ḓo lavhelesa uri zwo ṱuṱuwedziwa nga mini ngori makaṱara hone hafha nga ngomu mbiluni a khou ḓilila na zwezwi musi vha tshi khou ḓiya hoṱhe hafha fhethu na musi vha haningei UK vha khou ḓi ita vha tshi lidzalidza nyana fhano na fhaḽa kha ri ḓo lavhelesa uri ndi mini tsho vha ṱuṱuwedza uri vha vhone uri ndi khwine vha tevhele heḽi buḓo ḽa vhudokotela vha vho vhona nnyi kha musi nṋe tsho thoma ndi tsha uri musi ndi muṱuku ndi tshi ya na mme anga hafha ḽa Silomu u tshi vhona manese na madokotela ndo vha ndi tshi to zwi takalela mbiluni yanga vhukuma uri no hai tshiṅwe tshifhinga tonga ho mushumo ndi nga u funa nga maanḓa ndi tshi thusa vhalwadze uri vha vhe khwine zwino zwo bva henefho musi ndi tshi ya dzi kiliniki ndi tshi ya sibadela na mme yanga uri no ho mushumo ndi ya u funa nga maanḓa. Zwa zwino ri tshi khou amba avha tsheo hangei George Mukare vha hangei Louis Pretoria kha vha ḓo ri ṱalutshedza uri mushumo wa ḓuvha na ḓuvha vha tshi khou tou vuwa sa Prof Mariba vha vha tshi khou yo ita miṅwe mishumo. Zwino ndi tshi vuwa ndi ita ndi private hospital hafhaḽani Louis Pasteur Hospital Pretoria Central vha ri bukela dzi patient dza spinal dzine dza vha na problem ya spinal cord ya muṱoḓo and then na dza marambo dza orthopedics and then ndi tshi bva hone ndi nda ita dzi consultation ri vha ita zwine ra dzhia uri muthu a tshi dzhena rumuni uri mulandu ni mini ra dzhia zwine zwa ri history and then ra mucheka zwine ra ri examination and then ra dzhia dzi x-ray ra vhona uri mulandu ni mini zwino vhanzhi ri vha fha dzipilisi kana ra vha vhudza uri mulandu ni mini na mini a zwi nyagi treatment or zwi nyaga dzipilisi vhaṅwe vhano nyaga dzi operation ri vha ita dzi operation nga ḽavhuṋa hanefhaḽa Louis Pasteur Hospital zwino ndi mushumo une ra ita wone mara vhaṅwe vhone ra wana uri khamusi ri vha rumela kha dziṅwe specialist fana na muṅwe vhaṅwe nga wana uri problem yavho a si ya muṱoḓo fhedzi vha nyaga neurologist vha nyaga dokotela ya internal medicine no ralo ngo ralo ri ya vha rumela khavho. Kha mushumo wavho onoyu wa ḓuvha na ḓuvha vha tshi lavhelesa maAfrika Tshipembe kana vha tshi khou lavhelesa na hayani vha khou vhona hu mini tshine tsha khou dinesa kana tshine tsha khou vhanga vhulwadze ha muṱoḓo khathihi na marambo. Zwino zwithu zwine zwa vha common zwine ra zwi vhona ndi zwithu zwine vha vha na dzi pain dza dzi joints zwine zwa ri arthritis ndi zwino zwithu zwa vha very common especially vhathu vhono vha over 40 years ndi zwithu zwine zwa vha common nga maanḓa ende na muṱoḓo vhathu vha ḓo ri no vha na dzi pain kha muṱoḓo tshiṅwe tshifhinga na pain ya kha mulenzheni tshiṅwe tshifhinga ya kha tshanḓa hezwo zwithu ndi zwithu zwino itiwa nga musi ara muthu ana arthritis ya mutsinga arthritis ya muṱoḓo i tshi khou fara na dzi nerves ndi zwithu zwine zwa vha very common nga maanḓa.
zwine kha musi vha nga ri eletshedza uri ri ṱhogomele muṱoḓo na marambo ashu ri nga ṱhogomela nga nḓila ḓe ndi amba kha riṋe kha musi a ri thu swika haningei kha miṅwaha yo nga ḓi wana ri na arthritis na kha hanevhaḽa vhane kha musi vha nayo arthritis? Ya, zwithu zwine tsha shuma nga maanḓa ndi uri muthu a vhe na regular a ite zwa dzi exercise nyonyoloso a tshi zwi ita tshifhinga na tshifhinga ndi zwithu zwa vhuṱhogwa nga maanḓa ende zwithu zwo ita nyonyoloso a zwi nyagi any special gadgets zwishumiswa zwa special muthu u sokou tou tshimbila ende muthu ri komela u tshimbila u tou thoma uri na khamusi u ḓo tshimbila half a kilometer vhege ino ni ḓuvha na ḓuvha next week u engedza nga 100 meters u ya ngo ralo u swikela tshi nga ri ḓuvha na ḓuvha wa kona u tshimbila 5 kilometers zwino vhaṅwe vha ri no vha prefera u ita zwo jogging vhaṅwe vha ri vha nyanga zwa treadmill kana kha baisigira zwi a fana muthu to nanga uri hedzi distance ine muthu a ḓo ita u prefera zwifhio u tou tshimbila kana u gidima kana kha treadmill kana kha baisigira zwine a zwi funa a ita zwone kha zwa muṱoḓo zwi nyanga uri muthu hezwi a tshi dzula fhasi a songo dzula more than 45 minutes to an hour u nyanga uri after 45 minutes or an hour a imelele a tshimbile nyana 5 minutes 10 minutes a kona u dzula futhi uri zwi ita uri zwi relieve pressure between marambo ndi zwine zwa ri disc ngori pressure ya nṱha ya ita uri muthu a vhe na pain ya muṱoḓo. But we nṋe ndi khou ḓo ita ndi tshi takuwa hafha zwino ndo vha pfha uri prof vho ri vhini ndi khou vhudza vhathu vhoṱhe vha ri hafha prof vha ri songo dzula u fhirisa awara zwino ndi tshi takukana hafha vhathu ndi songo mangala ri khou livhuwa nga maanḓa yo ngeletshedzo ito ralaho fhedzi prof a si madokotela manzhi vho specializaho ngo rali zwine zwa amba uri vhone vha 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 khou ṱoḓiwa nga maanḓa mushumoni uri vha dzule vha mushumoni vha tshi khou shuma mushumo wavho tshifhinga tsha makaṱara vhone vha tshi wana kai? Ndi uri zwino nṋe tshifhinga previously ndo vha ndi sina tshifhinga tsho tamba kaṱara sa musi ndo sumbedza mara for the past 5 years ndo ri practice yanga zwino i ita uri ndi vhe na tshifhinga nyana tshine nda nga kona u tamba kaṱara ndi ngazwo ndo mbo ḓi thoma YouTube channel ya Beautiful Guitars about 3.5 years ago nda i thoma and kha heyi YouTube channel ri tshi khou ita dzi reviews dza dzi kaṱara dzi amplifier na dzi pedals no sono ngori zwino dzi booking dzine nda dzi ita ndi ita uri ndi vhe na tshifhinga nyana tsho ita ndi tshi tamba kaṱara. Hetshi tshigwada tshine ra khou tshi amba ndi Magic Strings hu vhonelesa vhone hafha kha Magic Strings fhedzi vho vha khou ḓi nṱalutshedza zwo uri hu na vhathu vho no tonga vho ngereza hu na mulalo mukwevho kha vha ḓo ri ṱalutshedza uri ndi vhafhio vhaṅwe vhathu vhane vha vha tshipiḓa tsha hetshi tshigwada? Ya, nṋe ndi nṋe ono ṅwala dzi nyimbo and then ndi tamba acoustic guitar kha Magic String kha nyimbo dzine ra dzi tamba and then ono khou imba lead vocals ndi ene hangwi nechifefe vhathu vha muḓivha Tshivungereza kha Cornerstone and then muṅwe no imba lead vocalist ndi Livhuwani na Njelele and then kha electric guitar ndi Blessing Mudzanani vhathu vanzhi vha no muvhona a tshi khou tambela vhathu vho no fana vho Ringo Vusinova Livo Sekgovela aka na vhathu vanzhi u tamba badi ndi muṅwe wa vhathu vho no tamba kaṱara ya electric ono zwi konesa hafhano ni Afrika Tshipembe and then kha bass guitar ri na Mulalo Mukwevho ane a vha producer ya Magic Strings ndi ene ane tou vha muthu backbone ya Magic Strings kha hezwi ri studio ri tshi sika dzi nyimbo dza Magic Strings kha drums ri na Semi Mukwevho and then kha keyboard ri na Simron Chililo Mukwevho vhane vha vha vhona kha bende ya Dr. Colbert Mukwevho. Dzina la Magic Strings lo danai? Magic Strings lo bva na nṋe ngauri vhathu vha ḓo zwi ḓivha zwa uri mostly zwino zwine zwa vha trending ndi
amapiano and hip hop music. Zvino Magic Strings ubva kauri muzika wacho vachitechelesa vadobva uri the main prominent zvine zvavonalesa nga maanda ndiyone acoustic guitar na electric guitar. Zvino dzina ilo lobva nepo uri Magic Strings uri vachitopfa ruimbo rwa Magic Strings vadobva uri no acoustic na electric guitar ndidzone dzono dominata nyimbo dza Magic Strings. Ngauri vashuma na vamwe vathu sa muthomi wa chigwada vavona ngari ava vamwe vathu vane vashuma navo vachilavelesa vone kana kushumele kwavo navo vangava vachikuvona hani? Nduri ri shumisana zwavhuḓi nga maanḓa ngori vathu fana mulalo mukwevo ono shuma kha achiproducer nyimbo nnzhi na artists nnzhi hafhaḽa venḓa fana navo Kakati Chisukule, Cornerstone na vhathu vanzhi for over 20 years. Zvino wa kona u ḓivha u shuma na vhathu. Zvino ndi ene o recommenda vhathu u fana na Blessing Mzanani ane avha professional studio artist ane a ita studio na vhathu vanzhi hafha no South Africa, not only Venḓa but even na Gauteng u ita studio sessions na vhathu vanzhi nga maanḓa. U bva hafho ra wana uri na Ngereza una voice ine ra i funesa nga maanḓa, ra kona uri na u ḓo ri thusa ku ita lead vocalist a tshi khou thusiwa nga Livhuwani na Njelele ane na ene a vha na voice yavhuḓi nga maanḓa. Then ra kona u vha na keyboardist Simron na Semi vhane vha tamba na Dr. Colbert Mkwevo uri no vha kona u thusa kha keyboard na kha drums. Hezwi zwi ri vhudza zwo ri vhushaka hetshi tshigwada ho khwaṱha nga maanḓa nahone ndi yavhuḓi. Zwi khou tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa u bva tshe ra thoma u swika zwino, and then ro thoma abo zwino u promota uri album yashu yo thoma ine ya pfi One Night in Vegas ri ḓi bvisa next year. At the moment ro bvisa singles dza 6 and then next year ri ḓo kona u bvisa album. Ro thoma ngo ita dzi live performances zwino this year, zwino ri ḓo zwi isa nṱha next year ri tshi thoma ṅwaha u tshi thoma next year u swika ri tshi kona u bvisa album yashu around nga vho July, August, September ṅwaha u ḓaho. Kha vhone vho rali musi vha tshi khou thetshelesa muzika ndi mini tshine tsha vha ḓifhelesa kana ndi mini tshine vha tshi thetshelesa muzika vha ri ndi vha ndi khou ṱoḓa itshi tshithu itshi? Nṋe nduri ndi a takalela muzika sa musi ndo amba tshifhinga tsho fhelaho earlier ndo takalela nga maanḓa muzika we nda vha ndi tshi vho pfa wavho Albert Mundalamo ya acoustic guitar, Eric Mukese, Solomon Mposa, Samuel Ramufi na vhaṅwe vanzhi vha Vhavenḓa. And then vhaṅwe ngeno Afrika Tshipembe ndi tshi nyaga muzika wavho Zahara, Ringo Mandlingozi, Vusinova na vhaṅwe vanzhi. Zwino ndi ṱoḓa muzika onoyu wo raliyo une wa tou pfa dzi kaṱara dza acoustic na electric guitar. Zwino kha dzinyimbo dze ra dzi ita ubva zwino re ra dzi bvisa hezwi ro kona u zwi swikela uri zwi pfala badi acoustic na electric guitar uri zwi khou kona u farana zwavhuḓi nga maanḓa na dzinyimbo dzone hedzi dzo vhathu vho dzi ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa. Chesla Puzla luimbo lu vha lu funa badi kha Phalaphala FM lu khou tambiwa nga maanḓa for over a year now. Zwino ro dzhenisa na kha the richate ndi luswa re ra lu dzhenisa na lone vhathu vha khou lu takalela nga maanḓa. U bva haningei kha album Night in Vegas u ḓa kha dzisingili dzi no nga vho Khanyisile Come Home kha the richate vha ri ndi vhone muṅwali. Kha ri ḓo lavhelesa uri kuṅwalele afha vha vha tshi khou lavhelela u swikelela zwifhio nga kha nyimbo dzavho? Nduri ri khou nyaga nyimbo dza Magic Strings dzi vhe na message khulwane kha vhathu. Khanyisile Come Home i khou amba nga lufuno lwe
between vafunani zvithu zvisachimbira zvavudi wa mufumakadzi aṱuwa zvino muthu kweimba rwo luimbo rwakanyisile uri kanyisile kabuya hayani uita ngoralo ngoralo. And then chesla puzla ndi zvenda ṅwala zvone ndi zvenda vona muthu wa zva madambi zvino zvapfi magician hange ndi primary school hafhalani Beaconsfield ngori nne ri tshi khou hula ra khou vhona uri nga ngoho kwewo muthu kuita zwithu zwa vhukuma a tshi khou ita dzi 50 cent a ita na dzi baskiti ri vhona zwino a ita impression ngazwo ri khou amba nga luimbo lwa chesla puzla. And kha the richate ndi luimbo lune lwa khou amba uri chimwe tshifhinga rina experience ya uri wana vhathu vha tshi khou funana wana wa munna a tshi nga nyaga u funa zwo ita uri hu vhe na mbingano wa mufumakadzi ari hei ri khou funana tshifhinga tshihulwane kha ri chate ndi luimbo olu lune lwa khou amba ngazwo uri wa mufumakadzi u khou vhudza wa munna uri ro no funana tshifhinga tshihulwane zwithu zwi khou tshimbila zwavhuḓi ri fanela uri ri chate ndi olu luimbo lwa kha ḓi ri chate. Vha tshi lavhelesa murahu na afho hune vha vha hone vha tshi khou dovha vha lavhelesa ṱhuṱhuwedzo ine yo ḓisiwa kha vhutshilo havho siani ḽa zwa muzika nga malume vha nga ri vho swikelela kana vha kha ḓi ṱoḓa u swikelela zwinzhi hafha siani ḽa zwa muzika? Ndi uri muzika washu ri tshi dzi rumela kha dzi radio wo ṱanganedzwa zwavhuḓi nga maanḓa uri ndi nyimbo dzavhuḓi and then na quality ya hone uri dzi radio dzi funa nga maanḓa uri ndi quality yavhuḓi nga maanḓa zwino hezwo ro zwi takala mara ri khou nyaga uri vhathu vhanzhi vha kone u pfha hoyu muzika ndi ngazwo ri khou ita uri zwino ri vhe na dzi live shows ri ye mafhethu hunzhi na hunzhi uri vhathu vha kone u pfha hoyu muzika wa Magic Strings uri u kone u phaḓalala na shango ḽoṱhe ḽa South Africa, Afrika Tshipembe. Prof, musi vha siho mushumoni musi vha siho kha makaṱara ndi mini zwine vha zwi ita sa nḓila yo awela? Nṋe ndi nyaga ndi a thetshelesa muzika wanga and then nda thetshelesa na miṅwe mizika ine nda vha na collection khulwane ngei hayani and ndi a kona ndi funabe u vhona na dzi movie ri tshi khou na movie no ya dzi game reserve ra kona u ita dzi game drive no ita dzi braai na dzi khonani ndi zwithu zwine nda zwi takala badi na mashaka ri tshiṅwe from time to time ra vha na braai ra dzula ro ṱangana ri lushaka ra takala. Vhana muṱa? Nṋe thina mufumakadzi mara ndina girlfriend. Vha na muthu ane vha tshila naye? Ndi na muthu ane nda tshila naye. Mara a tongo vha na mashudu ndo humbula uri khamusi ndi tshi vho swika age ya 30 ndi ḓo vha na mufumakadzi na vhana mara a zwo ngo swikaneya mara ndi na muthu ane nda dzula naye. Ho itea mini Prof haningei vhana vho 30? A thiri tshiṅwe tshifhinga ri a fanela u amba ngazwo ita uri kone u eletshedza ava vhane vha vha na vho 30 zwino uri vha zwi ḓivhe uri hei a thiri zwithu tshiṅwe tshifhinga u vha na relationship zwithu zwi tshimbile zwavhuḓi and then u ya ngoralo and then miṅwaha ya vha i khou tshimbila u swika na zwino uri no the moment uri no u tonga zwithu zwa khwine ndi u sokou tou vha na muthu uri khou tshila together. Ri khou ḓitshilela ri khou sokou tou vhona uri khou ya gai Prof na nṋe ndi khou tendelana na vhone ḽo ri ḓo sokou tou tshila na vhona uri khou ya gai. A ri ḓo lavhelesa uri zwezwi vha tshi khou lidza kaṱara hanefho ndi nnyi muṅwe wa muimbi ane vha khou takalela u pfha ipfhi ḽawe ḽi tshi tou dzhena ḽa ṱangana na musi vhone vha tshi khou lidza kaṱara fhaḽa? Ndi uri hu na vhathu vhane ra khou sedza uri khamusi ri nga vha ro no vha na collaboration na khakhathi ro ita nyimbo mbili lwo thoma lupfhi vhana vha mukala ro lu bvisa kha YouTube and Instagram but a lot of bviswa kha dzi DSP and then lwa vhuvhili ndi makhadzi vha khou setshiwa lwone ri ḓo lu bvisa next year and then dziṅwe dzi collaboration dzi khou ṱoḓa hu ḓo vha Brian Temba wo thoma wa vhuvhili ndi CC mara zwoṱhe ri kha ḓi ita na dzi negotiations hopefully ri ḓo vha na dzi collaboration navho
vhaimbi vhavhili vho no ḓivhela nga maanḓa Afrika Tshipembe khamusi next year. Ndi na mulaedza hafhanoni une nda khou tama u tamba uri vha pfhe uri vhaṅwe vhathu vha tshi vha lavhelesa nga nḓila ḓe vhathu vhane vha tshila navho kha vhutshilo havho ha ḓuvha na ḓuvha kana ndi nga ndi uri vhane vha shuma navho. Mulaedza khoyu. Masiari Miss P, ndi Nyengereza na Tshipepe, ane avha muraḓo wa tshigwada Magic String na Cornerstone. Ndo shuma na Dokotela Mariba kana Prof Mariba for some time now. Dokotela ndi muthu ane avha na vhuḓiimiseli, vha passionate nga maanḓa kana vha na vhuḓiimiseli nga maanḓesa zwi tshi ḓa kha muzika. Vha muṅwali ane a vhori khamusi ri nga tou ndi vhaṅwe vha vhaṅwali vha dzinyimbo vhane vha vhori vha maṱhakenisa vha na muhumbulo wa u ḓa na kunwalele kuṅwe kana zwine vha ṅwala ngazwo zwa different kana zwo fhambananaho, so zwi a ita uri musi u tshi khou shuma navho zwi vhe zwo leluwaho. Zwino u nga ḓivhudza uri muthu o no nga Dokotela Vho Mariba ndi muthu ane muzika wa Tshivenḓa kana muzika wa Afro Soul wa vha wo vha lindela miṅwaha yoṱhe heyi kha history kana ḓivhazwa kale ya muzika wa Afro Soul. Vhumatshelo vhu sumbedza vhu tshi penya dzinaledzi musi u tshi khou shuma navho ngauri vha kona u gudisa u bva kha fhethu hune wa vha uri hu na vhuphuvhephuvhe musi u tshi khou shumiwa, vha u isa fhethu hune wa sa humbulula unga swika hune wa nga ita muzika u hafho. Wa thetshelesa muzika wa Magic String wo fhambana nga maanḓa nahone una vhuhovheleli kana u ṱoḓa u nyago u kwashekanya dzi mikano. Zwine zwi a takadza ngauri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe u tshi khou shuma navho vha ḓisa khaedu ntswa ine ya ita uri u kone u bvelela kha muzika. U nga amba uri ndi muthu ane a vha uri u shuma navho zwi ṱuṱula muṅwe na muṅwe nahone vha na vhuḓiimiseli, ndi murangaphanḓa wavhuḓi, vha dovha uri vha sa vhe muthu ane a vha uri u na vhunṋe, vha funa u thetshelesana musi ri tshi khou shuma ri tou thetshelesana, vho vulelea kha mihumbulo yo fhambananaho. Zwa ita uri vha vhe ḽishaka nḓila, zwa ita uri vhange vha na miṅwaha minzhi vha tshi khou ṅwala muzika. Vha dovha hafhu vha vha ra dzi pfunzo kana academic nga lungesi. So u bva tshe nda thoma u shuma navho zwo no mvula badisa maṱo zwi tshi ḓa kha muzika, zwi tshi ḓa kha vhutshilo. Vha dovha vha mubebi, vha dovha vha mukomana, vha dovha vha mungana. So tshiṅwe na tshiṅwe tshine wa vha khou tshi ṱoḓa khavho wa kona u tshi wana nahone vha muthu ane a vha uri u a fhulufhedzea kha zwithu zwinzhi zwine a vha uri u a zwi amba kana u fhulufhedzisa. Mulaedza khoyo habe vhaṅwe vhathu vha nga vhudzisa uri ava muthu ni shuma navho kana o muthu ni shuma na u nga bva mafhungo manzhi man. Zwino khe mafhungo ane a khou bva kha muthu ane u shuma na vhone vha nga ri mini? Nṋe ndo livhuwa badi uri the muthu u nyaga uri a ite zwithu a tshi khou shumisa maanḓa ane a vha nao uri zwithu zwi kone u tshimbila phanḓa. Zwino wa kona u zwi livhuwa arali vhathu vha tshi khou vhona uri na ngoho u khou ḓiita uri zwithu zwi ye phanḓa, muthu u kona u zwi livhuwa nga maanḓa. Ndi zwifhio zwithu zwine vha khou zwi ita kana zwine vha tama u zwi ita hu u itela u shumela Venḓa? Ndi khou amba mini ndi tshi ralo? Ndi khou amba sia ḽa u thusa, ṱuṱuwedza vhaṅwe vho vhane vha vha hayani khamusi vhane vha nga ḓi tama vha tshi khou swikelela hune vhone vha vha hone, kana u tou thusa vha nga zwiṅwe na zwiḽa zwine vha nga kona u thusa ngazwo. Nṋe ri tou ṱuṱuwedza vhathu uri arali vha khou nyaga zwithu zwa muzika, u zwi ita zwithu zwa muzika, zwi vha khwine nga maanḓa u wana muthu o no vha na experience. Ngauri nṋe hezwi ri tshi thoma u ita zwo rekoda muzika, ndo vha ri khou rekoda muzika uri ri kone u shumisaho muzika kha YouTube, and then ha vha uri vhathu ra shuma navho studio. Ene Mulalo Mkwevho o no shuma studio for over 20 years. Ngereza o no shuma na Cornerstone vho no bvisa album na, and then Blessing Mudzanani o no shuma na dzi album nnzhi a session musician a Venḓa na ngeno Tshikhuwani, Gauteng, Maboneni. And then zwi thusa badi u wana ṱhuṱhuwedzo na ngeletshedzo nga vhathu vhane vha na experience ḓuvha na ḓuvha ngazwo. And tshiṅwe hape
vha na experience yo tamba muzika ya live performance vhono mulalo ngereza blessing dzana vhono zwi ita miṅwaha minzhi zwino havha vhathu vha kone u thusa badi uri na musi o khou amba u fana na ngereza uri nṋe ndi khou dzhena ndi muthu muswa mara havha vhathu vhane vha vha na tshenzhemo vha kone u nthusa u eletshedza uri hai zwithu zwi tshimbila hani na hani uri hezwi ndi zwithu zwine zwa nga thusa muthu arali a khou nyaga u dzhena kha hezwi zwithu zwa muzika. Siani ḽa hune vha vha hone zwa zwino ri tshi khou lavhelesa kha muzika na kha mushumo wavho ndi zwifhio zwiṅwe zwithu zwine vha khou tama u zwi swikelela? Zwithu zwinzhi zwine ra khou tshimbila ndi u nyaga uri vhathu vhanzhi vha pfhe hoyu muzika wa Magic Strings uri muzika wa hone u hani and tsha vhuvhili ri nyaga uri ri ye fhethu hunzhi ri tshi khou tamba live music ngori tshithu tshihulwane tsha tshigwada tsha Magic Strings ndi u tamba ho muzika live ngori zwino ano maḓuvha mostly vhathu vha tshiya dzi shows vha khou ita zwine zwa pfhi zwo maima kana shumisa USB so vhathu vha khou tamba live ano maḓuvha a si fhethu hunzhi hune zwa wanala zwino riṋe vhathu Magic Strings uri huṅwe na huṅwe ne ra tamba hone hu vha hu muzika wa live ndi hezwo zwithu zwine vhathu vha nyaga uri vha kone u pfha uri vhathu vha no khou nyaga ri nyaga heyi niche ya vhathu vhane vha tou nyaga live performance not hezwi zwithu zwine vha wana vhathu vha khou tou shumisa zwo maima or USB. Ngeno kha mushumo wavho sa dokotela Proffessor wa marambo na miṱani zwithu zwinzhi ndi u ḓivha uri nṋe ndi shuma Pretoria mara tshiṅwe tshifhinga zwino ngauri tshifhinga tshinzhi ri wana uri ri khou ya Venḓa ri ḓo ita uri khamusi ri vhe na maḓuvha ri tshi ita practice hafha Makhado Tshitandani Luṱregat and hu na tshibadela tshiswa tsha private hafhaḽa Thohoyandou ya day hospital runo hone ri nga vha na ḓuvha ri tshi ita hone ri tshi ya ri tshi vhona vhalwadze vhane vha nga vha na malwadze a marambo and na miṱoḓo ngori hezwi speciality hetshi a tshi tou wanala nga maanḓa uri ri thuse vhathu ngori vhanzhi vha bva haningei mahayani vha tshi ḓa tshikhuwani u wana ngalafho ya muṱoḓo uri ri ḓo ita uri I wanale tsini. Fhedzi vha khou tama u swikelela zwifhio hanefho kha mushumo wavho uri vha ḓi wane vha tshi khou vha na practice event? Uri ri wane ri tshi vha na ḓuvha ine ra I vhea uri vhathu vha dzi general practitioner vha ḓivhe uri no Dr. Mariba, Proffessor Mariba u ḓo ḓa a tshi khou vhona vhathu vha re na marambo na miṱoḓo nga ḓuvha heḽi hafha khamusi ri tshi khou vhea bulege hafhanoni nga ḓuvha heḽi nga ṅwedzi u ya ngo ralo uri ri kone u vha vhona havha vhathu haningei tsini na mahayani avho. Vho amba fhungo ḽa muzika une wa khou ḓa dzi singili dzine dza khou ḓa dzi khou ḓa lini? Ri khou bvisa zwino singili zwino ya Christmas ine ya pfi Christmas time ine ri ḓo I bvisa second week ya November hu ḓo vha luimbo lwa Christmas time and then February next year ri ḓo bvisa luimbo lwo thoma lwa ṅwaha muswa lune lwa pfi Muṱhavhini lwa Tshivenḓa lune lwa khou imbiwa lead vocalist nga Livhuwani Nenzhelele luimbo lwavhuḓi nga maanḓa ri ḓo lu bvisa nga February ṅwaha u ḓaho. Ri tshi khou vala mbekanyamushumo yashu ndi khou tama mulaedza une vha nga u sia na vhathetshelesi vha Phalaphala FM kha vhone na musi ndo guda zwa uri tevhela miloro yau tevhela zwine wa khou tama zwone u songo wana tshithu tshine tsha u fareledza mani kana wa shuma kana u khou ita mini takuwo tevhela zwine mbilu yau ya khou funa zwone ndi khou tama mulaedza vhone vha nga u ri sia nawo. Ngauri nṋe a tongo kona u wana tshifhinga tsho tamba kaṱara musi ndi khou ita zwa dokotela miṅwaha minzhi ngauri mushumo wo ḓala mara ndi tshi swika kha miṅwaha yanga nda vhona ho no vha na tshifhinga ngori
practice yanga ndo ita scale down uri muthu wa kona u wanala zwithu zwawe nga tshifhinga ahuna uri wona aluwa zwithu wa kona u zwi swikelela mudzimu arali ana iwe. Prof, ndi khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tsha u vha ḓuvha na madekwana vhuḓi. Ndi livhuwa badi Miss P na vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala FM. Kezo mthetshelesi wa Phalaphala FM mathina nyambedzano ya shia namusi na Prof Mariba yo tshimbila nga u rali hezwi zwa namusi mthetshelesi wa Phalaphala FM kha zwi vha ṱuṱuwedzo kha nṋe na vheiwe nini na khou thetshelesa na muthu muṅwe na muṅwe ano khou thetshelesa uri nga ngoho zwa vhukuma ri nga kona u i swikelela miloro yashu. Mthetshelesi wa Phalaphala FM mathina mbekanyamushumo yashu i swika magumoni nga u rali ndi tshi tou livhuwa muthu muṅwe na muṅwe o vhaho tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo musi nṋe ndi tshi takuwa hafha vhone vha songo vhuya vha vhilela a ri khou mbo ḓi namba ra ya ngei mafhungoni lini ri khou tea u thoma ra ḓiphina nga nungunungu ya muzika ine ra khou i ḓiselwa nga Prof Mariba ubva kha tshigwada Magic Strings vha ḓo vha tshi khou ri lidzela kaṱara yavho vha khou ri sumbedza uri vha zwi lidzisa hani musi vha hange nga ngomu studio ubva kha Miss P na mveledzi tshi ḓa nga ḓuvha madekwana vhuḓi. Just get him on the phone. Just get him on the phone, on that phone. Just la posla, uturangapi. Just la posla, uturangapi. Ooh, yeah. Just get him on the phone, on the phone, yeah.
Roḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM.